gwiazdy wokół twojej głowy. Pod twoimi nogi fale morza. Na falach morza tęcza przed tobą pędzi i rozdziela mgły. Co ujrzysz jest twoim. Brzegi. Miasta. I ludzie się tobie przynależą. Niebo jest twoim. Chwale twojej niby nic nie zrówna. Ty grasz cudzym uszom niepojęte rozkosze. Splatasz serca i rozwiązujesz gdyby wianek i graszkę palców twoich. Łzy wyciskasz. Suszysz je uśmiechem. I na nowo uśmiech strącasz z ust. Na chwilę. Na chwil kilka. Czasem na wieki. Ale sam co czujesz? Ale sam? Co tworzysz? Co myślisz? Przez ciebie płynie strumień piękności, ale ty nie jesteś pięknością. Biada ci. Biada. Dziecię, co płacze na łonie matki, kwiat polny, co nie wie o woniach swoich, więcej ma zasług przed Panem od ciebie. Skądżeś powstał, cieniu marny, który znać o świetle dajesz, a światła nie znasz. Nie widziałeś, nie zobaczysz. Kto cię stworzył? W gniewie lub w ironii? Kto ci dał życie nikczemne? Tak zwodnicze, że potrafisz udać anioła chwilą, nim zagrzęźniesz w błoto, nim jak płas pójdziesz czołgać i zadusisz się mułem. Tobie i niewieście jeden jest początek. Ale i ty cierpisz. Choć twoja boleść nic nie utworzy. Na nic się nie zda. Ostatniego nędzarza jęk policzony między tony harf niebieskich. Twoja rozpacz i westchnienia opadają na dół. I szatan je zbiera. Dodaje w radości do swoich kłamstw i złudzeń. A Pan je kiedyś zaprzeczy. Jako one zaprzeczyły Pana. Nie przeto wyrzekam na ciebie, poezjo, matko piękności i zbawienia. Ten tylko nieszczęśliwy, kto na światach poczętych, na światach mających zginąć, musi wspomnieć lub przeczuwać ciebie. Bo jedno tych gubisz, którzy się poświęcili tobie. Którzy się stali żywymi głosami tej chwały. Błogosławiony ten, w którym zamieszkałaś. Jako Bóg zamieszkał w świecie. Niewidziany, niesłyszany. W każdej części jego okazały wielki Pan. Przed którym się uniżają stworzenia i mówią: Pan jest tutaj. Taki cię będzie nosił, gdyby gwiazdę na czole swoim, a nie oddzieli się od twojej miłości przepaścią słowa. On będzie kochał ludzi i wystąpi mężem pośród braci swoich. A kto cię nie dochowa, kto zdradzi za wcześnie i wyda na marną rozkosz ludziom, temu sypniesz kilka kwiatów na głowę i odwrócisz się.
a on z więdłymi się bawi i grobowy wieniec splata sobie przez całe życie. Temu i niewieście. Jeden jest początek. Dramat układasz. Powtarzam, iż to jest nieodbitą, samowolną wiarą we mnie, że czas nadchodzi wyzwolenia kobiet i murzynów. Pan masz rację. I wielkiej do tego odmiany w towarzystwie ludzkim, w szczególności i w ogólności, z czego wywodzę odrodzenie się rodu ludzkiego. Przez krew i zniszczenie form stałych. Tak się panu wydaje. Podobnie jako glob nasz się prostuje lub pochyla na osi swojej przez nagłe rewolucje. Czy widzisz to drzewo spróchniałe? Z młodymi listkami. Na dolnych gałązkach. Dobrze. Jak sądzisz? Wiele lat stać jeszcze może. Czy ja wiem? Rok, 2 lata. A jednak dzisiaj wypuściło z siebie kilka listków świeżych, choć korzenie gniją coraz bardziej. Cóż z tego? Nic. Nic. Tylko, że gruchnie i pójdzie precz na węgiel i popiół. Bo nawet stolarzowi nie zda się na nic. Nie. Nie. Nie, przecie nie o tym mowa. Jednak to obraz twój. I wszystkich twoich. I wieku twego. I teorii twojej. O, mój luby. Przynoszę ci błogosławieństwo i rozkosz, chodź za mną! O, mój luby, odrzuć się tych łańcuchy, które cię pętają. Ja ze świata świeżego, bez końca, bez nocy jam twoja. Ta, która cię wstrzymuje, jest złudzeniem. Jej życie znikome, jej miłość jako liść, to ginie wśród tysiąca zeschłych. Ale ja nie przeminę, uwiąż się dłoni moje i wzleć! Obiecałeś! Przysiągłeś! Tara! Wracaj do piekła. Uwiodłaś serce wielkie i dumne. Podziw ludzi i siebie samego. Serce wielkie, idź za lubą swoją. Dobija ostatnia godzina. Boże! Wróg twój zwycięża. Krewny hrabiny? Jestem przyjacielem jej męża. On mnie tu przysłał. Proszę pana, wiele sobie z niej obiecywać nie sposób. Mój mąż wyjechał. Byłby to lepiej wyłuszczył. Przywieźli ją za wczoraj, była w konwulsjach. Jakie gorąco. Mamy dużo chorych, żadnego jednak tak niebezpiecznie jak ona. Imaginuj pan sobie,
Ten instytut kosztuje nas ze dwakroć 100 000. Patrz pan, jaki widok na góry. Ale pan widzę niecierpliwy. Więc to nieprawda, że Jakubiny jej męża porwali w nocy? Proszę pana. Chcę być z nią sam na sam. Mój mąż by się gniewał, gdyby... Dajże mi, wielmożna pani, pokój! W łańcuchy spętaliście Boga. Jeden już umarł na krzyżu. Ja drugi Bóg i również wśród katów! Rusztowanie głowy królów i panów! Ode mnie poczyna się wolność ludu! Lękajcie przed królem, panem waszym! Kometa na niebie już błyska! Dzień strasznego sądu się zbliża! Czy poznajesz mnie? Mario. Przysięgłam ci na wierność do grobu. Chodź, daj mi ramię. Wyjdziemy. Nie mogę się podnieść. Dusza opuściła ciało moje. Wstąpiła do głowy. Pozwól, doniosę ciebie. Dozwól chwil kilka jeszcze, a stanę się godną ciebie. Jak to? Modliłam się 3 nocy. I Bóg mnie wysłuchał. Nie rozumiem cię. Od kiedy cię straciła, zaszła odmiana we mnie. Panie Boże. Mówiłam i biłam się w piersi, i gromnicę przystawiałam do piersi i pokutowałam. Spuść na mnie ducha poezji. I 3 dnia z rana stałam się poetą. Mario. Henryku, mną teraz już nie pogardzisz. Jestem pełna natchnienia. Wieczorami już mnie nie będziesz porzucał. Nigdy. Nigdy. Patrz na mnie. Czy nie zrównałam się z tobą? Wszystko pojmę. Zrozumiem. Wydam, wygram, wyśpiewam. Morze, gwiazdy, burza, bitwa. Tak. Gwiazdy, burza, morze. A wymknęło mi się coś jeszcze. Bitwa. Musisz mnie zaprowadzić na bitwę. Ujrzę i opiszę. Trup, całun, krew, fala, rosa, trumna. Nieskończoność mnie obleje i jak ptak w nieskończoności błękit skrzydłami rozwieje i lecąc się rozędleje w czarnej nicości. Przekleństwo. Przekleństwo. Henryku mój, jakże szczęśliwa. 3 królów własną ręką zabiłem. 10 jest jeszcze i księży, 100 śpiewających msze. Słońce 3 część blasku straciło. Gwiazdy zaczynają potykać się po drogach swoich. Niestety, niestety. Dla mnie już nadszedł dzień sądu. Rozjaśnij czoło, bo smucisz mnie na nowo. Czegoż ci nie dostaję? Wiesz, powiem ci coś jeszcze. Mów. To wszystkiego dopełnię. Twój syn będzie poetą. Co? Na chrzcie ksiądz dał mu 1 imię, poeta. A następne znasz, Jerzy Stanisław. Jam to sprawiła. Błogosławiłam, dodałam przekleństwo. On będzie poetą. Ach, jakże cię kocham, Henryku.
Daruj im, ojcze, bo nie wiedzą, co czynią. Tamten dziwne cierpi obłąkanie, nieprawdaż? Najdziwniejsze. On nie wie, co gada, ale ja ci ogłoszę. Ogłoszę ci, co by było, gdyby Bóg oszalał. Wszystkie światy lecą to na dół, to w górę. Człowiek każdy, robak każdy krzyczy ja Bogiem. I co chwila jeden po drugim konają, gasną komety i słońca. Chrystus nas już nie zbawi. Krzyż swój wziął w ręce obie i rzucił w otchłań. Czy słyszysz, jak ten krzyż, nadzieja milionów, rozbija się o gwiazdy, łamie się, pęka, rozlatuje w kawałki, a coraz niżej i niżej, aż tuman wielki powstał z jego odłamków. Najświętsza Boga Rodzica, jedna się jeszcze modli. I gwiazdy jej służebnice nie odbiegły jej dotąd. Ale i ona pójdzie, kiedy idzie świat cały. Mario, może chcesz widzieć syna? Ja bym mu skrzydła przycięła i posłała między światy, by się napoił wszystkim, co piękne i straszne i wyniosłe. On wróci kiedyś i uraduje ciebie. A. Źle tobie? W głowie mi ktoś lampę zawiesił i lampa się kołysze. Nieznośnie. Mario, moja żona najdroższa. Bądźże mi spokojna, jak dawniej byłaś. Kto jest poetą, ten nie żyje długo. Ej, ratunku. Pomocy. Bułek, proszków nie, nic siadłego. Owszem, płynne jakie lekarstwo. Pan sam temu przyczyną. Żegnaj, Henryku. To jaśnie wielmożny hrabia sam w swojej osobie. Mario. Mario. Jak czerwona. Krew rzuciła się do mózgu. Słuchaj, Mario, może ty udajesz? Ozwij się, proszę cię. Mario, Rysiu. Te, której przysięgałem na wierność i szczęście, sam strąciłem do rzędu potępionych już na tym świecie. Wszystko, czego on się dotknął, zniszczyłem i siebie samego zniszczę w końcu. Czyż na to piekło mnie wypuściłobym trochę dłużej, był jego żywym obrazem na ziemi? Na jakiejś poduszce ona dziś głowę położy. Jakie dźwięki otoczą ją w nocy? Skowyczenia i śpiewy obłąkanych. Widzę ją. Czoło, na którym zawsze myśl spokojna, witająca, uprzejma, przezierała, pochylone trzyma. Na myśl dobrą swoją posłała w nieznane obszary, może za mną. I błąka się. Biedna. I płacze. Ale jej nic nie będzie. Już jej nic nie ma. Pracowałem lat wiele na odkrycie ostatniego końca wszelkich wiadomości, rozkoszy i myśli. I odkryłem próżnię grobową w sercu moim. Znam wszystkie uczucia po imieniu, a żadnej żądzy, żadnej wiary, miłości nie ma we mnie. Jedno kilka przeczuciów krąży w tej pustyni. O synu moim, że oślepnie. O towarzystwie, w którym wzrosłem. Że rozprzęgnie się.
nie cierpię, tak jak Bóg. Tak jak Bóg jest szczęśliwy sam w sobie. Sam dla siebie. Pożałych, zgłodniałych, rozpaczających pokochaj bliźnich twoich, biednych bliźnich twoich, a zbawion będziesz. Kto się odzywa? A kłaniam uniżenie. Lubię czasem zastanawiać podróżnych darem, który natura osadziła we mnie. Jestem brzuchomówca. Na koperstychu podobną twarz gdzieś widziałem. O, hrabia. Ma dobrą pamięć. Niech będzie pochwalą. Na wieki wieków, amen. Ty i głupstwo twoje. Biedne dziecię dla winojca, dla szału matki, przeznaczone wiecznej ślepocie, niedopełnione, bez namiętności, żyjące tylko milczeniem. Cień przelatującego anioła rzucony na ziemię i błądzący w znikomości swojej. Nic mu nie pomogli. W Panu ostatnia nadzieja. Bardzo mi zaszczytnie. Mów Panu, co czujesz. Już nie mogę ciebie, ojcze, i tego pana rozpoznać. Iskry i nicie czarne latają przed moimi oczyma. Czasem się z nich wydobędzie na kształt cieniutkiego węża i nuż robi się chmura żółta. Ta chmura w górę podleci, spadnie na dół, pryśnie z niej tęcza i to nic mnie nie boli. Stań, panie Jerzy, w cieniu. Wiele pan lat masz? Skończył 14. Teraz odwróć się do okna. A? Cóż? Powieki prześliczne, białka przeczyste, żyły wszystkie w porządku, muskuły w sile. Śmiej się pan z tego. Pan będzie zdrów, jak ja. Nie ma nadziei. Sam pan hrabia przypadł się żeńce. Nie czuła na światło. Osłabienie zupełne nerwu optycznego. Mgłą zachodzi mi wszystko. Wszystko. Prawda, rozwarta, szara, bez życia. Kiedy spuszczę powieki, więcej widzę niż z otwartymi oczyma. Myśl w nim ciało przepsuła, należy się bać katalepsji. Wszystko, co zażądasz, pół mojego majątku. Dezorganizacja nie może się zreorganizować. Najniższy sługa pana hrabiego. Muszę jechać, zdjąć jednej pani kataraktę. Zmiłuj się, nie opuszczaj nas jeszcze! Może pan ciekawe nazwiska tej choroby? I żadnej nie ma nadziei? Zowie się po grecku Amaurosis. Ale ty widzisz jeszcze cokolwiek? Słyszę głos twój, ojcze. Spójrz w okno. Tam słońce, pogoda. Pełno postaci mi się wije między źrenicą a powieką. Widzę twarze widziane, znajome miejsca, karty książek czytanych. To widzisz jeszcze? Tak, oczyma duszy. Tamte pogasły. Przed kim ukląkłem? Gdzie mam się upomnieć o krzywdę mojego dziecka? Milczmy raczej, Bóg się modlitw szatan z przekleństw śmieje. Twój syn poeto, czegoż żądasz więcej? Ktokolwiek jesteś, powiedz mi, w co wierzysz? Łatwiej byś życia się pozbył, niż wiarę, jaką wynalazł. Wzbudził wiarę w sobie. Wstydźcie się. Wstydźcie się wszyscy. Mali i wielcy. A mimo was, mimo żeście mierni
i nędzni, bez serca i mózgu. Świat dąży ku swoim celom, rwie za sobą, pędzi przed się, bawi się z wami, przerzuca, odrzuca, walcem świat się toczy. Pary znikają i powstają, wnet zapadają, bo ślisko, bo krwi dużo. Krew, wszędzie, krwi dużo. Powiadam wam. Pięćdziesięciu ulało tu przed chwilą i za każdym słowem moim krzyczało wiwat. Czy choć jeden zrozumiał myśli moje, pojął koniec drogi, u początku której hałasuje, ach, Herminum imitatorum pecus. Ty znasz hrabiego Henryka? Wielki obywatelu, z widzenia raczej niż z rozmowy. Raz tylko, pamiętam, przechodząc na Boże Ciało, krzyknął mi: ustąp się, i spojrzał na mnie wzrokiem pana, za co mu ślubowałem stryczek w duszy mojej. Jutro, jak najraniej, wybierzesz się do niego i oświadczysz, że chce się z nim widzieć osobiście, potajemnie, pojutrze w nocy. Wiele mi dasz ludzi? Bo nieostrożniej byłoby się puszczać samemu. Puścisz się sam. Moje imię strażą twoją. Szubienica, na której powiesiliście barona za wczoraj, plecami twoimi. Aj. Powiesz, że przyjdę do niego o 12 w nocy pojutrze. No a jak mnie każe zamknąć lub obije? To będziesz męczennikiem za wolność ludu. Wszystko! Wszystko za wolność ludu! Aj. Dobranoc, obywatelu. Na co ta odwłoka? Te półśrodki, układy, rozmowy? Kiedym przysiągł uwielbiać i słuchać ciebie, to, że cię miałem za bohatera ostateczności, za orła lecącego wprost do celu, za człowieka stawiającego siebie i swoich wszystkich na jedną kartę. Milcz, dziecko. Wszyscy gotowi. Trzech szty broń u kuli i powrozów nasnuli. Tłumy krzyczą, wołają o rozkaz. Daj! Daj rozkaz. A on pójdzie jak iskra, jak błyskawica. I w płomień się zamieni. I przejdzie w grom. Krew ci bije do głowy. To konieczność lat twoich. A z nią walczyć nie umiesz. I to nazywasz napałem. Rozważ, co czynisz. Arystokraty w bezsilności swojej zawarli się w świętej trójcy i czekają naszego przybycia jak noża gilotyny. Naprzód, mistrzu! Bez zwłoki, naprzód i po nich! Wszystko jedno. Oni stracili siły ciała w rozkoszach, siły rozumu w próżniactwie. Jutro czy pojutrze legnąć muszą. Kogoż się boisz? Któż cię wstrzymuje? Nikt. Jeno wola moja. I na ślepo jej mam wierzyć? Zaprawdę ci powiadam, na ślepo. Ty nas zdradzasz. Jak zwrotka u pieśni, tak zdrada u końca każdej mowy twojej. Nie krzycz. Bo gdyby nas kto podsłuchał... Tu szpiegów nie ma. A potem cóż? Nic. Tylko pięć kul w twoich piersiach za to, żeś śmiał głos podnieść o ton jeden wyżej w mojej przytomności. Wiesz mi?
daj sobie pokój. Uniosłem się, przyznaję. Ale nie boję się kary. Jeśli śmierć moja za przykład służyć może, sprawię naszej hartu i powagi dodać. Rozkaż. Jesteś żywy, pełen nadziei i wierzysz głęboko. Najszczęśliwszy z ludzi. Nie chcę pozbawiać cię życia. Co mówisz? Myśl więcej. Gadaj mniej. A kiedyś mnie zrozumiesz. Czy posłałeś do magazynu po 2000 ładunków? Posłałem Dejca z oddziałem. A składka szewców oddana do kasy naszej? Z najszczerszym zapałem się złożyli. Co do jednego. I przynieśli 100 000. Jutro zaproszę ich na wieczerze. Czy słyszałeś co nowego o hrabim Henryku? Pogardam za nadto panami, bym wierzył temu, co o nim mówią. Upadające rasy. Energii nie mają. Mieć nie powinny. Nie mogą. On jednak zbiera swoich włościan i zaufany w ich przywiązaniu gotuje się iść na odsiecz zamkowi Świętej Trójcy. Kto nam zdoła się oprzeć? Przecież w nas wcieliła się idea wieku naszego. Ja chcę go widzieć. Spojrzeć mu w oczy. Przeniknąć do głębi serca, przeciągnąć na naszą stronę. Zabity arystokrata. Ale poeta zarazem. Teraz zostaw mnie samy. Przebaczasz mi, obywatelu? Zaśnij spokojnie. Gdybym ci nie przebaczył, już byś zasnął na wieki. A jutro nic nie będzie. Dobrej nocy i miłego marzenia. Hej, Leonardzie. Obywatelu wodzu. Pojutrze w nocy pójdziesz ze mną do hrabiego Henryka. Słyszałem. Dlaczegoż mnie? Wodzowi tysiąców, ten jeden człowiek na zawadzie stoi. Siły jego małe w porównaniu z moimi. Kilkaset chłopów ślepo wierzących jego słowu, przywiązanych miłością swojskich zwierząt. To nędza, to zero. Czemuż tak pragnę go widzieć, omamić? Czy zduch mój napotkał równego sobie i na chwilę się zatrzymał? Ostatnia to zapora dla mnie na tych równinach. Trzeba ją obalić. A potem... Myśl moja, przecież nie zdołasz łudzić siebie, jako drugich łudzisz. Wstydź się przecież. Ty znasz swój cel. Ty jesteś myślą, panią ludów. Tobie zeszła się wola i potęga wszystkich. I co zbrodnią dla innych, to chwałą dla ciebie. Ludziom podłym. Nieznanym nadałaś imiona, ludziom bez czucia wiarę nadałaś. Świat na podobieństwo swoje, świat nowy utworzyłaś naokoło siebie, a sama błąkasz się i nie wiesz, czym jesteś. Nie, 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 ty jesteś wielka. Kiedyś o tej samej porze wśród grożących niebezpieczeństw i podobnych myśli. Brutusowi ukazał się geniusz Cezara. Ja dziś czekam na podobne widzenie. Za chwilę stanie przede mną człowiek bez imienia,
bez przodków, bez anioła stróża, co wydobył się z nicości i zacznie może nową epokę, jeśli go w tył nie odrzucę nazad, nie strącę do nicości. Ojcowie moi, natchnijcie mnie tym, co was panami świata uczyniło. Wszystkie lwie serca wasze dajcie mi do piersi. Powaga skroni waszych niechaj się zleje na czoło moje. Wiara w Chrystusa i Kościół Jego. Ślepa, nieubłagana, wrząca natchnienie dzieł waszych na ziemi. Nadzieja chwały nieśmiertelnej w niebie niechaj zstąpi na mnie, a wrogów będę. Będę mordował. I będę palił ja, syn stu pokoleń, ostatni dziedzic waszych myśli i dzielności waszych, cnót i błędów. Teraz gotów jestem. Witam hrabiego Henryka. To słowo hrabia dziwnie brzmi w gardle moim. Dzięki. Dzięki ci, żeś zaufał domowi mojemu. Starym zwyczajem piję zdrowie twoje. Gościu, w ręce twoje. Jeśli się nie mylę, te godła czerwone i błękitne zowią się herbem w języku umarłych. Coraz mniej takich znaczków na powierzchni ziemi. Za pomocą Bożą wkrótce tysiące ich ujrzysz. Otóż mi stara szlachta, zawsze pewna swego. Dumna, uporczywa, kipnąca nadzieją, a bez grosza, bez oręża, bez żołnierzy. Odgrażająca się jak umarły w bajce przewoźnikowi u furtki cmentarza wierząca lub udająca, że wierzy w Boga, bo w siebie trudno wierzyć. Ale pokażcie mi pioruny na waszą obronę zasłane i pułki aniołów spuszczone z nieba. Ateizm. Stara formuła. Ja spodziewałem się czegoś nowego po tobie. Ja mam wiarę silniejszą, ogromniejszą od twojej. Jęk przez rozpacz i boleść wydarty tysiącom tysiąc, głód rzemieślników, nędza włościan, hańba ich żon i córek, poniżenie ludzkości ujarzmionej przesądem i wahaniem się i bydlęcym przyzwyczajeniem. Oto wiara moja. A Bóg mój na dzisiaj to myśl moja. To moja potęga, która chleb i cześć im rozda na wieki. Ja położyłem siłę moją w Bogu, który ojcom moim panowanie nadał. A całe życie byłeś diabła i wszystkim. Zresztą zostawiam tę rozprawę teologom, jeśli jaki pedant tego rzemiosła żyje dotąd w całej okolicy. Do rzeczy, do rzeczy. Czegóż więc żądasz ode mnie, zbawco narodów? Obywatelu Boże. Przyszedłem tu, bo chciałem cię poznać. Powtórę ocalić. Wdzięcznym za pierwsze. Drugie, zdaj na szablę moją. Szabla twoja szkło. Bóg twój Mara. Gdybym był tobą, wiem, co bym uczynił. Słucham. Patrz, jakim cierpliwy. Ja więc, hrabia Henryk, rzekłbym do Pankracego. Zgoda! Rozpuszczam mój chówiec jedyny. Nie idę na odsiecz świętej Trójcy, a za to zostaję przy moim imieniu i dobrach, których całość warujesz mi słowem. Wiele lat masz, hrabio? 36, obywatelu. Jeszcze
15 lat najwięcej, bo tacy ludzie niedługo żyją. Twój syn bliższy grobu niż młodości. Jeden wyjątek ogromowi nie szkodzi. Bądź więc sobie ostatnim hrabią na tych równinach, panuj do śmierci w domu nad dziadów. Każ malować ich obrazy i rżnąć herby, a o tych nędzarzach nie myśl więcej. Niech się wyrok ludu spełni nad nikczemnikami. Zdrowie twoje, ostatni hrabio. Obrażasz mnie każdym słowem. Zda się próbujesz, czy zdołasz w niewolnika obrócić na dzień triumfu swego. Przestań! Bo ja ci się odwdzięczyć nie mogę. Opatrzność mojego słowa cię strzeże. Honor święty! Honor rycerski wystąpił na scenę! Zwiędły to łachman w sztandarze ludzkości. O, znam cię. Pełnyś życia, a łączysz się z umierającymi, bo chcesz się oszukać, bo chcesz wierzyć jeszcze w kas, kości prababek, słowo ojczyzna i tak dalej. Ale w głębi ducha sam wiesz, że braci twojej należy się kara, a pokażę. Tobie zaś i twoim? Cóż inszego? Zwycięstwo i życie. Jedno tylko prawo uznaję i przed nim kark schylam. Tym prawem świat bierze coraz wyższe kręgi. Ono jest zgubą ważną. I woła teraz przez moje usta. Skrzybiali, robaczyli pełni napoju i jadła. Ustąpcie młodym, zgłodniałym i silnym. Ale ja pragnę cię ratować, ciebie jednego. Ja także znam świat twój i ciebie. Patrzyłem wśród cieniów nocy na pląsy motłochu. Po karkach którego wspinasz się do góry. Widziałem wszystkie stare zbrodnie świata ubrane w szaty świeże. Nowym kołujące tańcem. Ale ich koniec ten sam. Co przed tysiącami lat, rozpusta, złoto i krew, a ciebie tam nie było. Nie raczyłeś stąpić pomiędzy dzieci twoje, bo w głębi ducha ty pogardzasz nimi. Kilka chwil jeszcze, a jeśli rozum cię nie odbierze, ty będziesz pogardzał sam sobą. Nie dręcz mnie więcej. Świat mój jeszcze nie rozparł się w polu. Zgoda. Nie wyrósł na olbrzyma. Łaknie dotąd chleba i bykut. Ale przyjdą czasy. Ale przyjdą czasy, w których on zrozumie siebie. I powie o sobie. A nie będzie drugiego głosu na świecie, co by mógł także odpowiedzieć. Dalej, dalej, cóż dalej, cóż dalej? Z pokolenia, które piastuje w sile woli mojej, narodzi się plemię ostatnie, najwyższe, najdzielniejsze. Ziemia jeszcze takich nie widziała mężów. Oni są ludźmi wolnymi, panami jej od bieguna do bieguna. Ona cała jednym miastem kwitnącym, jednym domem szczęśliwym, jednym warsztatem bogactw i przemysłu. Słowa twoje kłamią. Ale twarz twoja niewzruszona, blada. Udać nie umie natchnienia. Nie przerywaj, bo są ludzie, którzy na klęczkach mnie o takie słowa prosili, a ja im tych słów skąpiłem. Tam spoczywa Bóg mój, któremu już śmierci nie będzie. Bóg pracą i męką czasów odarty z zasłon, zdobyty na niebie przez własne dzieci, które niegdyś porozrzucał na ziemi, a one teraz przejrzały i dostały prawdy. Bóg ludzkości objawił. A nam przed wiekami ludzkość przezeń już zbawiona.
Jakże się cieszy takim zbawieniem. Nędzą 2000 lat upływających od jego śmierci na krzyżu. Ja widziałem ten krzyż, bluźnierco. W starym, starym Rzymie. U stóp jego leżały gruzy potężniejszych sił niż twoje. 100 bogów! Twemu podobnych walało się. W pyle głowy skaleczonej podnieść nieśmiało ku niemu. On stał! Na wysokościach! Święte ramiona wyciągał na wschód i na zachód! Czoło święte maczał w promieniach słońca, znać było, że jest Panem Świata. Stara powiastka, pusta jak chrzęst twego herbu. Ale ja dawniej czytałem twe myśli. Jeśli więc umiesz sięgać w nieskończoność, jeśli kochasz prawdę i szukałeś jej szczerze, jeśliś człowiekiem na wzór ludzkości, nie na podobieństwo mam czynnych piosneczek, słuchaj. Nie odrzucaj tej chwili zbawienia. Krwi, którą obaj wylejem dzisiaj, jutro śladu nie będzie. Ostatni raz ci mówię. Jeśliś tym, czym wydawałeś niegdyś, pani, porzuć dom i chodź za mną. Postęp. Szczęście rodu ludzkiego. I ja kiedyś wierzyłem. Otmacie, weźcie. Weźcie głowę moją, byleby stało się przed 100 laty, przed 2 wiekami. Polubowna ugoda mogła jeszcze, ale teraz, wiem, teraz trzeba mordować się nawzajem, bo teraz im tylko chodzi o zmianę plemienia. Biada zwyciężonym, nie wahaj się, powtórz. Raz tylko. Ja. Czyś zbadał wszystkie manowce przeznaczenia? Czy pod kształtem widomym stanęło ono u wejścia namiotu twojego w nocy i olbrzymią dłonią błogosławiło tobie? Lub w dzień czyś słyszał głos jego o południu, kiedy wszyscy spali w skwarze, a tyś jeden rozmyślał, że mi tak pewno grozisz zwycięstwem? Człowiecze z gliny, jako ja! Niewolniku pierwszej lepszej kuli, pierwszego lepszego cięcia. Nie łudź się marną nadzieją, bo nie draśnie mnie ołów, nie tknie się żelazo, dopóki jeden z was opiera się mojemu dziełu. A co później nastąpi, to już wam nic z tego. Zastrzydzi z nas obu. Jeśli znudzony życiem, przynajmniej ocal syna swego. Dusza jego czysta już, ocalona w niebie. A na ziemi los ojca go czeka. Odrzuciłeś więc. Milczysz, dumasz. Dobrze. Niechaj ten duma, co stoi nad grobem. Z dala od tajemnic, które za kręcami twoich myśli odbywają się teraz w głębi ducha mojego. Świat cielska do ciebie należy. Tłucz go jadłem. Oblewaj posoką i winem. Ale dalej nie zachodź. I precz. Precz ode mnie. Sługo jednej myśli kształtów jej. Pedancie rycerzu, poeto, hańba tobie. Patrz na mnie. Myśli kształty są wojkiem palców moich. Darmo. Ty mnie nie zrozumiesz nigdy. Bo każdy z ojców twoich pogrzeban z motłochem pospołu. Jako rzecz martwa,
Nie jako człowiek, z siłą i duchem. Spojrzyj na te postacie. Myśl ojczyzny, domu, rodziny. Myśl nieprzyjaciółka twoja na ich czołach wypisana zmarszczkami. A co w nich było i przeszło, dzisiaj we mnie żyje. Ale ty, człowiecze, powiedz mi, gdzie jest ziemia twoja? Wieczorem namiot twój rozbijasz na gruzach cudzego domu, o wschodzie go zwijasz i koczujesz dalej. Dotąd nie znalazłeś ogniska swego i nie znajdziesz, dopóki 100 ludzi zechce powtórzyć za mną. Chwała ojcom naszym. Tak! Chwała dziadom twoim na ziemi i niebie w rzeczy samej jest na co patrzeć. U starosta Babel strzelał po drzewach i Żydów piekł żywcem. Ten z pieczęcią w dłoni i podpisem kanclerz sfałszował akta, spalił archiwa, przekupił sędziów, trucizną przyspieszył spadki. Stąd się twoje dochody, potęga. Tamten, czarniawy, z ognistym okiem, cudzołożył po domach przyjaciół. Ów z runem złotym w kolczudze włoskiej znać służył u cudzoziemców. A ta pani blada z ciemnymi puklami kaziła się z gierkiem swoim. Tamta czyta list kochanka i śmieje się, bo noc bliska. Tamta z pieskiem na rowronie królu była nałożnicą. Stąd wasze genealogie bez przerwy, bez plamy. Lubię tego w zielonym kaftanie. Pił i polował z bracią szlachtą, a chłopów wysyłałby z psami, gonili jelenie. Głupstwo i niedola kraju całego. Oto rozum i moc wasza. Ale dzień sądu bliski. I w tym dniu obiecuję wam, że nie zapomnę o żadnym z was, o żadnym z ojców waszych, o żadnej chwale waszej. Mylisz się, mieszczański synu. Ani ty, ani żaden z twoich nie żyłby, gdyby ich nie wykarmiła łaska, nie obroniła potęga ojców moich. Oni wam wśród głodu rozdawali zboże, wśród zarazy stawiali szpitale, a kiedyście z trzody zwierząt wyrośli na niemowlęta, oni wam postawili świątynie i szkoły. Podczas wojny tylko zostawili doma, bo wiedzieli, żeście nie do pola bitwy. Słowa twoje łamią się na ich chwale, jak dawniej strzały pochańców na ich świętych pancerzach. One ich popiołów nie wzruszą nawet. One zaginą jak skowyczenia psa wściekłego, co bierze i pieni się aż skona gdzie na drodze. A teraz czas już tobie wynieść się z domu mego. Gościu, wolno puszczam ciebie. Do widzenia w okopach Świętej Trójcy. A kiedy wam kul zabraknie i prochu, to się zbliżym na długość szabel naszych. Do widzenia. Dwa orły z nas, ale gniazdo twoje strzaskane pioruna. Przechodząc próg ten, rzucam nań przekleństwo należne starość. I ciebie, i syn twego poświęcam zniszczeniu. Od baszt Świętej Trójcy, do wszystkich szczytów skał, po prawej, po lewej, z tyłu i na przodzie leży mgła śnieżysta. Blada, niewzruszona, milcząca. Mara oceanu, który niegdyś miał brzegi swoje, gdzie te wierzchołki czarne, ostre, szarpane i głębokości swoje. Gdzie dolina, której nie widać, i słońce, które jeszcze się nie wydobyło. Na wyspie granitowej, nagiej, stoją wieże zamku, w
wbite w skałę pracą dawnych ludzi i zrosłe ze skałą, jak pierś ludzka z grzbietem u centaura. Ponad nimi sztandar się wznosi, najwyższy i sam jeden wśród szarych błękitów. Powoli śpiące obszary budzić się zaczną. W górze słychać szumy wiatrów, z dołu promienie się cisną i kra z chmur pędzi po tym morzu z wyziewów. Wtedy inne głosy, głosy ludzkie, przyrnieszają się do tej znikomej burzy i niesione na mglistych bałwanach roztrącą się o stopy zamku. Widna przepaść wśród obszarów, co pękły nad nią. Czarno tam, w jej głębi, od głów ludzkich czarno. Dolina cała zarzucona głowami ludzkimi, jako dno morza głazami. Słońce ze wzgórzów na skały wstępuje. W złocie unoszą się, w złocie roztapiają się chmury, a im bardziej nikną, tym lepiej słychać wrzaski, tym lepiej dojrzeć można tłumy płynące u dołu. Z gór podniosły się mgły i konają teraz w policościach błękitu. Dolina Świętej Trójcy, obsypana światłem migającej broni, i lód ciągnie zewsząd do niej, jak do równiny ostatniego sądu. Zapewne słyszałeś wystrzały. Odgłosy naszej wycieczki, ale bądź dobrej myśli, dziecię moje. Nie przepadniemy. Nie przepadniemy jeszcze, ni dzisiaj, ni jutro. Słyszałem. Ale to nie tknęło mi serca. Huk przeleciał, nie ma go więcej. Co innego w dreszcz mnie wprawia, ojcze. Lękałeś się o mnie. Nie. Bo wiem, że twoja godzina nie nadeszła jeszcze. Sami jesteśmy. Ciężar spadł mi z duszy na dzisiaj. Bo tam w dole leżą ciała pobitych wrogów. No powiedz mi wszystkie myśli swoje. Będę ich słuchał jak dawniej w domu nasz. Za mną. Za mną, ojcze. Tam straszny sąd co noc się powtarza. Gdzie idziesz? Kto ci pokazał to przejście? Tam lochy wieczne. Tam lochy wiecznie ciemne. Tam gniją dawnych ofiar kości. Gdzie oko twoje zwyczajne słońcu nie dowidzi, tam duch mój stąpać umie. Ciemności. Idźcie do ciemności. Zejdź, błagam cię, zejdź do mnie. Czy nie słyszysz ich głosów? Czy nie widzisz ich kształtów? Milczenie grobów. A światło pochodni na kilka stóp tylko rozświeca przed nami. Coraz już bliżej, coraz już widniej, idą spod ciasnych sklepień jeden po drugim i tam zasiadają, w głębi. W szaleństwie twoim, potępienie moje. Szalejesz, dziecię, i siły moje niszczysz, kiedy mi ich tyle potrzeba. Widzę duchem blade ich postacie, poważne, kupiące się na sąd straszny. Oskarżony już nadchodzi. Jaką mgła płynie. Co widzisz? Oskarżony. Oskarżony. Ot. Załamał dłonie. Kto on jest? Ojcze? Ojcze! Nic dojrzeć nie mogę. On teraz podniósł głowę jako ty, ojcze, kiedy się gniewasz i odparł dumnym słowem jako ty, ojcze, kiedy pogardzasz. Powiedz, kogo widzisz? To postać. Czyja? To,
drugi ty jesteś. Cały blady, spętany. Oni teraz męczą ciebie. Słyszę jęki twoje. Przebacz mi, ojcze. Matka pośród nocy przyszła i kazała. Dziecię własne przywiodło mnie do progu piekła. Mario, nieubłagany duchu Boże, i ty, druga Mario, do której modliłem się tyle. Tam poczyna się nieskończoność mąk i ciemności. Nazad. Muszę jeszcze walczyć z ludźmi, potem wieczna walka. Chodź, syn. Połóż tu rękę swoją na dłoni mojej. Czołem ust moich się dotknij. Czoło matki twojej niegdyś było takiej samej bieli i miękkości. Słyszałem głos jej dzisiaj, nim zerwali się męże twoi do broni. Słowa jej płynęły tak lekko jak wonie i mówiła: dziś wieczorem zasiądziesz przy mnie. Czy wspomniała choćby imię moje? Mówiła: dziś wieczorem czekam na syna mego. U końca drogi czyż opadnie mnie siła? Nie, daj tego Boże. Za jedną chwilę odwagi masz mnie więźniem twoim przez wieczność całą. O synu, przebacz, żem ci dał życie. Rozstajemy się. Czy wiesz, na jak długo? Weź mnie i nie puszczaj, nie puszczaj. Ja cię pociągnę ze sobą. Różne drogi nasze. Ty zapomnisz o mnie wśród chórów anielskich. Ty kropli rosy nie rzucisz mi z góry. O Jerzy. Jerzy. O synu mój. Ej, do mnie, ludzie moi. Klinga szklanna jak w przódy. Oddech i życie uleciały razem. Ej, tu, naprzód. Już się wdarli na długość szabli mojej. Nazad, w przepaść, syny wolności. Jestem tu. Jestem, ale wy mnie sądzić nie będziecie. Ja się już wybrałem w drogę. Ja stąpam ku sądowi Boga. Poezjo, bądź mi przeklęta, jako ja sam będę na wieki. Ramiona, idźcie i przeżynajcie te wały. Gdzie Henryk? Czy kto z was nie widział go żywym lub umarłym? Chór pełny złota za Henryka! Choćby za trupa jego! Obywatelu wodzu! Udałem się za rozkazem generała Bianchetti ku stronie zachodniej Szańców, zaraz na początku wejścia naszego do fortecy. Na trzecim zakręcie bastionu ujrzałem człowieka rannego i stojącego bez broni. Kazałem podwoić kroku, by schwytać. Ale nim zdążyliśmy, ów człowiek zeszedł trochę niżej, stanął na głazie chwiejącym się i patrzył chwilę obłąkanym wzrokiem. Potem wyciągnął ręce jak pływacz, który ma dać nurkę. I pchnął się z całej siły naprzód. Słyszeliśmy wszyscy odgłos ciała spadającego po urwiskach. A oto szabla, znaleziona kilka kroków dalej. Ślady krwi na rękojeści. Poniżej herb jego domu to pałasz hrabiego Henryka. On jeden spośród was dotrzymał słowa. Za to chwała jemu, gilotyna wam. Leonardzie? Po tylu nocach bezsennych powinien byś odpocząć, mistrzu. Znać strudzenie na rysach twoich. Nie czas mi jeszcze usnąć, dziecię. Bo dopiero połowa pracy dojdzie końca swojego z ich ostatnim westchnieniem. Patrz na te obszary. Na te ogromy, które stoją w poprzek między mną a myślą moją. Trzeba zaludnić te puszcze. Przedrążyć te skały, połączyć te jeziora, wydzielić grunt każdemu, by we dwójnasób tyle życia się urodziło na tych równinach, ile śmierci teraz na nich leży. Inaczej dzieło zniszczenia odkupionym nie jest. Bóg wolności sił nam podda. Co mówisz o Bogu?
Ślisko tu od krwi ludzkiej. Syjesz to krew. Za nami dziedzińce zamkowe, sami jesteśmy. A z nami się? Jakoby tu był ktoś trzeci. Chyba to ciało przebite. Ciało martwe. Ale tu duch czyjś panuje. A ta czapka, ten sam herb na niej, dalej patrz, kamień wystający nad przepaścią, na tym miejscu serce jego pękło. Bledniesz, mistrzu. Ty widzisz tam wysoko, wysoko? Nad ostrym szczytem widzę chmurę pochyłą, na której dogasają promienie słońca. Tak straszny pali się na niej. No, chyba cię myli wzrok. Milion ludu słuchało mnie przed chwilą. Gdzie jest lud mój? Słyszysz ich okrzyki? Wołają ciebie, czekają na ciebie. Platły kobiety i dzieci, że się tak zjawić ma. Lecz dopiero w ostatni dzień. Kto? Jak słup śnieżnej jasności stoi ponad przepaściami, oburącz wsparty na krzyżu, jak na szabli mściciel ze splecionych piorunów korona cierniowa. Co się z tobą dzieje? Co tobie jest? Tego wzroku chyba mrze kto żyw. Coraz to bardziej rumieniec zbiega ci z twarzy. Chodźmy stąd. Chodźmy, czy słyszysz mnie? Połóż mi dłonie na oczach. Zabłaźni pięściami źrenice. Oddziel mnie od tego spojrzenia, co mnie rozkłada w proch. Czy dobrze? Tak? Nędzne twe ręce, jak u ducha, bez kości, bez mięsa, przejrzyste jak woda, przejrzyste jak szkło, przejrzyste jak powietrze. Widzę, wciąż. Oprzyj się na mnie. Daj mi choć odrobinę ciemności. Mistrzu mój. Ciemności, ciemności. Hej, obywatele, bracia, demokraty na pomoc. Hej, ratunku, pomocy, ratunku! Galilei! Człowiekiem być nie warto, aniołem nie warto. Pierwszy z archaniołów po kilku wiekach, tak jak my po kilku latach bytu, uczuł nudę w sercu swoim i zapragnął potężniejszych sił. Trza być Bogiem lub nicością.